Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid darain amin. Kemudian Sayyiduna Muhammadun sallallahu alaihi wasallam ini sekalian anak-anak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, 3 laki-laki, 4 perempuan. Nah, jadi kita malam ini insya Allah memandir anak-anak Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi anak Nabi kita jumlahnya ada 7. 3 laki-laki, 4 bini-bini. Berarti Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam banyak laki-laki, banyak bini-bini. Bini-bini berapa tadi? 4, lelaki 3. Oleh karena itu ada riwayat Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu disebut namanya Abul Banat. Abul Banat, abahnya babinian. Karena anak Nabi kan 3 laki-laki, 4 bini-bini. Berarti banyak babinian. Gitu tak. Orang Arab jahiliyah, mereka kayaknya kurang senang diisi anak babinian. Sampai-sampai mereka ada anak itu dikubur hidup-hidup babinian. Itulah Arab jahiliyah. Karena mereka itu kayaknya bakalahi itu amalan gitu nah. Gitu. Tabiat dasar bujur. Ngarannya gini, ngaran asad, singa, sahar, batu, as, artinya orang nang menantang lawan musuh. Ngaran tuh ngaran jagau beritaan. Nah itu tak. Nah jadi oleh karena itu nih pelajaran bagi kita. Allah beri Nabi kita Muhammad anak sidin 7, 4 ikong bini-bini, 3 ikong laki-laki. Oleh karena itu ujar Nabi Muhammad, la takrahul banat, jangan engkau benci anak perempuan, jangan kada senang lawan anak perempuan, ya kan? Gitu. Pak ini bahwasanya aku Abul Banat, karena aku adalah abahnya perempuan. Gitu. Yang pertama, andaki nomor lah capil-capil kada Bapak Jone. Ulun menyusun mulai anak penuhannya. Yang pertama anak Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah Qasim. Ada kalau Qasim, andaki nomor 1 Qasim. Adinta Qasim. Mengapa Nabi kita mengarani Qasim? Tafaulan. Artinya anak Qasim itu mudahan genalnya jangan pemalar. Mudahan hidup jangan pemalar, amin. Qasim itu artinya tukang bagi. Itu namanya Qasim. Jadi Sidin menghendaki anak itu pemurah, si Qasim. Oleh karena itu Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam dipanggil dengan Abul Qasim, abahnya Qasim. Kita biasanya sama itulah kunyah itu masudirat bi abin wa ummin wa ibnin, ya kan? Wa ibnin wa bintin wa ammin wa ammatin wa akhin wa ukhtin. Kunyah dinta. Anak penuhannya ngarannya Ridwan, berarti abahnya dikiau Panyaduan. Oh Panyaduan, ya kan Ridwan kan dikiau Duan. Nah dinta. Si Duan ini bisa ading bebinian berpaikong langkar-langkar. Kan banyak banget orang hendak bakaka Duan. Hendak bakaka Duan, lain bakaka Duan ke kantor tuh lain. Nah, hendak bakaka Duan gitu. Beipar artinya
Nah gitu di kia orang oh panyaduan berarti sidin bisi anak ngarnya Ridwan orang di kampung menyambat duan abahnya di kiau panyaduan gitu. Ada lagi ngaran orang Sugianur bagus ngaran Sugianur cuma di kiau Gian di kiau nya kan ada Gian. Nah berarti abahnya tuh di kiau hati-hati tuli lah Panyagian itu nah Panyagian oh Panyagian ujar pinter tak langkar sama itu tuh bu untungnya siapa di sini nang sekolah SMP, SMA, sanawiyah, aliyah atau kuliah umpama ada bisi kawan di sekolahan bebinian lah tamatan kawinan dah masing-masing munya bertamu jangan kiau ngaran apalagi di hadapan lakinya sangkaannya mantan paham pandirolan padahal bisa bujur anu kiau pakai anaknya oh umanya Ano kan jangan bisa anak sudah oh mamanya si Ano siapa anaknya tah mamanya si Ano dinta jangan ngiau ngaran apalagi lakinya ada dinta sangkaan lakinya mantan beheri di sekolahan beheri zaman jahiliyah nah dinta itu adabnya sama itu anu kiau panggilan itu tak. Nah, dinta oleh karena itu Nabi kita Muhammad pun inggih sebelum jadi nabi, sebelum jadi rasul, dinta setelah jadi nabi rasul, nabi kita rancak di kiau ya Rasulullah. Ya Rasulullah, wahai Rasulullah. Ya ayuhan nabi. Sebelum jadi nabi, jadi rasul, sidin rancak di kiau Abul Qasim. Nah, diteta. Jadi kunyah nabi kita benisbah ke anak panuhannya Qasim. Lalu nabi kita di kiau Abul Qasim sama itu di kitab. Nah Qasim ini bu untungnya anak panuhannya nabi. Nggih, cuma sidin meninggal kurang lebih umur 2 tahun. Nah 2 tahun. 2 tahun meninggal si Qasim ini. Di kitab itu hatta yamsyiyajar anu mulai berjalan sudah kayak apa yuk umur 2 tahun yuk rahatan lucu-lucunya itu. Ini pengujian Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ujian Nabi kita nih Masya Allah. Ini umpat betakon Allah nih kira-kira lah orang kawin kada ulihi anak lawan orang kawin ulihi anak cuma anaknya meninggal. Kira-kira sakit mana ya? Ulun ulang. Ini ada orang nggih kawin kada diberi anak. Kada diberi anak nih. Lawan orang tuh kawin diisi anak. Cuma anaknya meninggal. Berarti hukum apa? Hukum kada diberi anak tuh lah, kan meninggal juga. Nah ditata kira-kira mana sakitnya? Bisi anak meninggal juga rusalahan. Lam yazuk lam yadri. Ya kalau sama ai buta. Buta tuh nah mantuk suah melihat lawan buta mulai lahir kira-kira bisa sakitan sakit. Sakit mana bentang? Kira-kira buta pernah melihat biplah anu suah melihat ya suah melihat lain orang diri awal. Nah diteta. Jadi berarti kita ulah garis kita syahid berarti orang yang paling ganal bala siapa? Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini ujian Nabi. Nah jadi mun ada umpama bu untunglah kawin berumah tangga belum diisi anak. Nabi Muhammad beri paikung anak laki-laki seberataan mati lagi kekanakan berataan. Sadih lagi. Sakit lagi. Jadi Nabi Muhammad ini jadi cerminan bagi orang yang diisi bala.
Bahkan di dalam kitab karangan Habib Abdullah Al-Haddad, siapa orang yang ditimpa bala maka hendaklah inya gembira. Mengapa gembiranya? Karena inya syibih, mirip lawan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Memang bala tuh bala. Memang bala tuh bala. Cuma bawa panggembira. Di mana gembiranya? Anu mirip Nabi Muhammad. Syibih lawan Nabi Muhammad nih itu nah. Itu tak. Bahkan Nabi Muhammad parah pada seorang. Nabi Muhammad beisi cuma diambil orang. Ya Allah, seorang kada beisi sama sekali. Itu tak. Memang sadih kedua-duanya, lebih sadih lagi Nabi kita Muhammad. Ini pelajaran tasalli, menyuruh kita bersabar. Nah ini kok Qasim umur 2 tahun hanyar mulai berjalan. Nggih, Allah lebih sayang. Allah ambil Qasim, meninggal si Qasim. Nah dinta nomor 2, andaki nomor lah. Kemudian yang kedua adalah Zainab. Tak ke bawah tuh anunya. Zainab. Karena Zainab itu ading oleh Qasim. Ini bersusun sama itu Zainab. Nah jadi Zainab ini panuhanya anak bini-bini ading oleh Qasim Zainab. Nah Zainab ini kawin lawan sapupu sekali. Mama sama mama beda sana. Mamanya Zainab siapa? Khadijah binti Khuwailid. Khadijah itu ada bisi desanak bebinian namanya Halah binti Khuwailid. Lain Halah binti Wuhaib. Tuh Halah juga ngarannya. Nya mirip-mirip ngaran orang Arab tak. Pamela. Jadi Halah binti Khuwailid. Berarti Halah binti Khuwailid nggih melahirkan Abul As bin Rabi'. Jadi Rabi itu kawin lawan Halah. Rabi kawin lawan Halah. Khadijah kawin lawan Nabi Muhammad. Si Khadijah melahirkan Zainab. Halah kawin lawan Rabi' melahirkan Abul As. Berarti Abul As lawan Zainab berapa tak? Sapupu sekali buntungnya. Mama sama mama beda sana ngadinta. Nya bebiniannya harap banget memandir. Jadi ujar si Halah, Khadijah, apa di sana? Tuh adik kemba anak Zainab, jaka kawin akan lawan anak ko si Abul Asna. Ujar Khadijah, oke. Dinta. Aku mau mandir lawan laki dulu. Nah, dinta. Jadi orang bahari itu banyak kawin apa? Sepupu. Nang nyata dahulu orang bahari itu rumah tuh ranggang. Rumah jerang-jerang. Lawan orang bahari itu kadeda panjalan. Dia dah kalau motor. Ya Allah. Nah HP kedede lain wayah ini. Banyak nang sapupu nang 200 kali nyar kawin. Nabi Adam malah beritaan. Nabi Adam sapupu cuma aku berapa gitu nah dinteta. Wah ini HP nang mengawinakan buntungnya. Kita tuh HP ini harat. Ada pengantin datang beilang ke rumah ulun. Imbah kawin bang. Kawin. Oh sekalinya gara-gara lalakiannya menelpon kawan salah sanumur aja tal telepon bebinian gitu. Imbah tak telepon tuh rupanya berlanjut. Nah minta berlanjut berdatang kawin. Nah jadi gara-gara HP jadi menjumblang itu HP. Jadi wah ini HP ini hati-hati banget. Anak selingkuh di HP juga. Ya Allah. Ya apa kabarnya? Baik, Guru Anwar. Berapa ikong anak sudah? Sekian. Ya apa kabar? Bagus saja. Kepisahan Guru Kepisahan Allah.
anak banyak berpisahan lah. Ada kawai guru habis jodoh. Ibu jujur juga. Itu jawaban luar biasa kita. Habis jodoh gitu lah. Itu anu guru wae bini ulun selingkuh. Inya anu selingkuh lawan pacar sekolahnya bahari. Oh, ini Cilbika ini. Tahu juga di Cilbika apa tuh cinta lama bersemi kembali. Nah, kakak-kakak ada tahunya di Cilbika. Gara-gara Facebook. Rupanya di Facebook itu kawa menulis ngaran mantan. Nah, tulis ngaran mantan Adul. Umpama jangan tersinggung dulu lah. Lain hampian lain. Adul tuh kayak Udin juga sedunia. Banyak beneran. Nah, ini tetap rupanya entah bakal lahir kalau bini curhat lalu Cilbika selingkuh ketahuan berpisahan kan gara-gara HP bu untungnya. Jadi HP ini maulah kawin bisa, maulah berpisahan bisa. Itulah dunia. Dunia itu ada min, ada plus, ada baik, ada kada baik. Hidup ini mudahan berilmu. Jadi kawan memiltari itu nang mana nang disaring, nang mana nang khus masapa dak mak kader itu nah. Ambil yang baik, buang yang buruk. HP itu banyak yang baik, banyak nang baik banyak. Itu anu artinya kada meniadakan gitu nah. Nah itu cuma kita bisa memilih. Nah gitu jangan maitihi burit ayam. Itihi apa yang keluar di burit ayam. Munya tahe jangan, munya hintalo ambil. Jadi sesuatu yang keluar di burit ayam kan disebutkan tahe. Ada aja hintalo, itulah dunia. Likulli syai'in da'un wa dawaun. Setiap sesuatu tuh ada obat, ada penyakit. Setiap sesuatu tuh ada min, ada plus. Jadi mudahan hidup nih beilmu, nih na mata nih na pinandu mana halal mana haram. Jangan buta, karena diambil sunyaan. Tahi dikacak, hintalo dikacak. Mudahan paham insyaallah. Mudahan katujuh beda dengar, amin. Nah, gitu kawin besepupu si Jainab nih. Kawin besepupu. Bisi anak di kitab bisi anak. Siapa anak Zainab kawin lawan Abul As, namanya Umamah. Umamah. Dinta. Di dalam kitab hadis, Umamah inilah yang dihambin Nabi Muhammad ketika sembahyang zuhur, satu riwayat sembahyang asar. Buka kitab hadis. Rupanya si Umamah cucu Nabi Muhammad bebiniannya menangis. Anak Zainab ini menangis itu nah. Menangis lalu dikilik Nabi. Dibawa Nabi sembahyang. Nabi kita bekilikan. Bekilikan dinta. Cuma katakanlah anaknya cucu Nabi, cucu bebinian namanya Umamah. Paham insyaallah? Dan orang-orang Arab itu anak lelaki, anak bebinian lagi kakanakan sudah apa? Besunat. Pian jangan sakilik-kilik cucu sembahyang. Inta cucunya bekabab, bepempres, behira lo ulang. Itu kan isah mahmul najis sudah boleh. Paham ya lah? Nah, dinta kucing jangan beriakan beesoh ke tampah kita. Anak kita hendak duduk beesoh ditunjul-tunjul. Hendak atahiyatul nih. Karena beundur buritinya. Tunjul di tengah. Biasa pulang inya tunjul pulang itu ada kami paham ya lah najis jangan diberi besok itu tak artinya Nabi kita menerangkan boleh yang hebat lagi di dalam sarah hadis bebinian tuh sembahyang anaknya nangis boleh sambil menyusui anak bebinian naik. Cuma ingatakan menyusui anak tuh anaknya di dalam kerudung gena, jangan keluar. Itu aurat. Kelihatan puntil susu. Itu kan bisa sembahyang. Inya kan menyusu di dalam kan Arab tuh kan kerudungnya kan
gana sampai ke situ boleh. Nah, gitu teh. Cuma mun kawa jangan besusuan pangratan sembahyang. Gitu. Paham ya lah. Nah, gitu. Betutulungan nae lalakian nae sana. Bebinian betutulungan ka laki-laki betulungan pia ikhlas sama itu nah betutulungan. Abahnya anak kita belum mumayyiz. Jangan dibawa ke langgar ke masjid orang sembahyang ke pengajian bawa ha. Nah, orang sembahyang ayo dijaga. Karena ini buka-bukanya. Yang maras tuh kai kacamata dientak di lantai. Sekali lalu sekali tak angkat beho. 2 kali lalu 2 kali tak angkat. Mahaya akan. Kali ketiga pecah juga. Ingat-ingat bawa anak belum 5 tahun ke bawah itu kan ada bekalnya. Jangan tak. Itu nang lucu lagi imam nang membawa anak. Apa anaknya nang masih nang 5 tahun gitu. Apa naik ke mimbar? Imbah naik ke mimbar angkatnya tungkat khatib. Rupanya berat. Kalapasan pas gugur hatan sujud. Rasa ditampiling belakang. Ditimbai kucing aja sakit belakang kucing tuh. Ini nang tungkat khatib nih tuh ada gegempangan. Pian jangan kepala nang tungkat, ujung tungkat aja tuh nah. Khatib itu nah tumbuk batis kuku. Uma eta tangis khatib. Ceramah belum lagi nangis dah. Nggih. Khutbah yang berbahaya aja nyata berbahaya. Orang khutbah yang berbahagia, ini khutbah yang berbahaya ya. Batis berdarah. Nah, gitu. Nah, ini kada gampangan. Jadi biar di rumah itu bininya langkar. Karena punya bini pulang sembahyang laki, pulang menggaduh anak. Sama itu jangan bisa maulah aja lah laki yang naik. Ya Allah ditolongi bini baik beribadah. Itu nang langkarnya tuh dinto. Ha, gitu teh. Jadi kada gegampangan si Umamah cucu Nabi. Sayang Nabi, sayang. Nah, cuma kadada riwayat daripada keturunan Umamah. Ada wakila Yahya ya ngarannya si Yahya. Nah, cuma ke bawahnya kadada lagi pagat yang ada keturunan Nabi Muhammad itu kena fitangan Fatimah, Sayyidina Hasan dengan Sayyidina Husain. Karena insya Allah kita membaca manakib Hasan, manakib Sayyidina Husain insya Allah. Kita membaca manakib anak Nabi dulu lah, karena cucu Nabi. Nah, sama itu. Cuma sekadar tahu, nggih Zainab kawin lawan Abul As, Sidin kawin sepupu sekali mama sama mama. Beda sanak Khadijah dengan Khalah, keduanya anak Huwailid. Anak seikom ada anak Sidin bebinian namanya Umamah. Di dalam hadis Umamah inilah dikendong oleh Nabi. Ketika Nabi kita sujud diandak, ketika berdiri Nabi kita kilik pula. Ini pelajaran bagi kita bahwasanya Nabi Muhammad nggih artinya kada benci mengindung cucu. Apalagi cucunya bini orang Arab tuh kayaknya lahirnya aja kada senang, apalagi mengindong anak bebinian, cucu bebinian. Nah, sama itu akhlak Nabi itu masya Allah. Nggih, lawan kakanakan tuh sayang, sayang. Nah, kemudian pulang sambungannya nomor 3. Siapa nomor 3? Ruqayyah. Sudah Ruqayyah? Apa gelar Ruqayyah? Ruqayyah itu gelar Sidin Zatu Hijrataini, perempuan yang 2 kali hijrah, kawin lawan Sayyidina Utsman. Gelar Utsman Junnuraini, orang yang mempunyai 2 cahaya. Jadi Ruqayyah itu anak Nabi Muhammad, ading oleh Zainab. Paham? Gelar Sidin Zatul Hijratain. Sidin 2 kali hijrah. 1 hijrah ke Habasyah. Habasyah itu apa ngarannya? Apa kampung apa? Benua apa? Afrika. Apa ngarannya? Itu Ethiopia apa? Ethiopia. Ngalih banget menyambet. Ethiopia, bebuhan
Afrika. Di Afrika itu di antara sahabat Nabi yang dakwah. Jadi berkat sahabat itu Afrika itu banyak yang Islam. Itu siapa? Adalah Abu Zam'ah. Abu Zam'ah. Sampai sekarang Abu Zam'ah itu di Afrika itu kuburnya diziarahi orang. Gitu. Cuma di dalam kitab itu bukan semata-mata Abu Zam'ah kubur sahabat aja. Ternyata mengapa jadi diziarahi orang? Memang di samping sahabat, sekalinya Abu Zam'ah sidin meninggal berwasiat. Apa wasiatnya? Munya aku mati, tolong buatakan rambut Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rambut Nabi Muhammad. Kata ketika haji wada, Nabi Muhammad tuh begundul. Haji wada tuh Nabi kita begundul. Ketika Nabi Muhammad begundul, rambut Nabi kita Muhammad dibagi-bagi oleh sahabat, termasuk Abu Zam'ah. Nah, jadi selama Abu Zam'ah hidup, rambut Nabi Muhammad itu kada pernah dipisahi. Di mana? Di andak sidin di dalam kupiah. Punya kupiah tuh bang, di dalamnya ada rambut Nabi Muhammad. Sampai mati pun berwasiat. Coba kita lihat rambut Nabi Muhammad maulah karamat. Jadi dakwah nyaman, bebacaan nyaman. Mengapa geram? Kita yakin ada berkah. Berkah itu nang kita sahid berkah. Di Afrika. Jadi Habasyah itu termasuk Afrika lah, subarangan Yaman. Jadi Yaman, Laut Merah, di sumberangannya Habasyah. Paham ya lah? Cocok Habib Ali Al-Habsyi. Habib Ali Al-Habsyi itu disebut Al-Habsyi karena dia tuh sidin pemulaan bengaran Al-Habsyi itu sidin dakwahnya kemana? Ke Habasyah. Karena Habasyah itu bersuberangan lawan Yaman. Sudah paham? Sudah paham? Ditetap. Karena suberangan Laut Merah itu bukan Afrika. Mesir itu Afrika kalau, Sudan itu Afrika kalau, Habasyah itu Afrika kalau. Ditetap Afrika sama itu. Kalau kita kan Asia. Kita nih Asia. Jadi Asia dengan Afrika itu bersuberangan dihalat oleh Laut Merah. Paham insya Allah? Insya Allah paham. Sudah Ruqayyah. Jadi Ruqayyah itu inggih sidin si Ruqayyah ini kawin lawan Usman. Beanak. Ada anak sidin namanya Abdullah. Cuma Abdullah ini meninggal lagi kakanak. Jadi cucu Nabi pintangan kadeda juga keturunan. Jadi ada anak sidin Abdullah kawin lawan Utsman bin Affan. Sidin 2 kali hijrah. Hijrah pertama ke Habasyah, hijrah yang kedua ke negeri Madinah. Berarti anak Nabi Ruqayyah disebut namanya Zatul Hijratain. Adapun Utsman bin Affan disebut Zunnur Nurain karena kawin lawan 2 anak Nabi. Meninggal Ruqayyah apabila imbah perang Badar. Jadi waktu perang Badar itu Ruqayyah itu garing. Utsman bin Affan itu sidin tadi umpat. Ujar Nabi Muhammad ikam Utsman bin Affan naik kada usah gin umpat. Gaduh bini, haragu bini. Ternyata di dalam kitab Utsman bin Affan itu termasuk Badariyun. Ada beberapa sahabat yang kada umpat perang Badar. Utsman bin Affan, ada lagi sahabat lain disuruh menjaga ke arah lain. Ternyata perangnya di situ. Yang sahabat Nabi yang lain itu termasuk Badariyun juga. Badariyun. Nah, Badariyunnya Utsman bin Affan sidin kada tulak gara-gara menggaduh bini gering anaknya Nabi Muhammad Ruqayyah. Itu di kitab. Ini pelajaran bagi kita, artinya sama ini. Mudahan waktu sihat kita beribadah. Yasin, Waqiah, Tabarak, Wirdul Latif, ketujuh hadir ke majelis ilmu. Amin. Mudahan sihat panjang umur, seberdataan amin. Lalu garing
lalu menggaduh orang gering, lalu uzur, lalu kada baca Yasin, Waqiah, Tabarak, Wirdul Latif tuh kata baca. Nah bangun malam kada tagawi, duha kada tagawi, selama gering insyaallah hukum membaca Yasin, Waqiah, Tabarak. Itulah padilah sihat beribadah. Paham? Munya sihat kada beribadah lalu gering, dada pahala Yasin, dada pahala Waqiah, Tabarak, Wirdul Latif kada. Karena ini waktu sihat aja kada bebacaan. Ini kita nuntut ilmu nih, mudahan sehat panjang umur. Ada auran dipae, ya ta, ada auran nih, lalu kada turun, insya Allah tetap dapat pahala turun. Karena sidin waktu kada aur turun, ketika aur lalu kada turun, ada uzur kah? Ketika ada uzur sidin tetap pahala turun. Mudahan kita waktu sehat nih beramal beribadah. Gering walau tak tinggal ibadah, pian tetap hukum beribadah. Coba waktu sehat Yasin kada, Tabarak kada, beramal kada, lalu gering di pahala Yasin. Tidak. Nabi kita tuh kan 4 kali umrah, 1 kali haji, 1 umratul Hudaybiyah, 2 umratul Ji'ranah, 3 umratul Qadha, 4 umratul Qiran. Karena haji bercampur umrah, berarti 4 umrah. Yang ulun garisi ada umratul Hudaybiyah. Padahal umratul Hudaybiyah itu Nabi kita kada masuk Mekah. Ihsor, ditahan, menyembelih badanah Nabi, tunggangan unta, lalu Nabi begunting, betahalul, becukur, bulik Nabi kita ke Madinah. Hukum umrah kada. Sekalipun Nabi kita kada tawaf, sekalipun Nabi kita kada sa'i, cuma terpakai kain ihram, betahalul. Artinya orang yang uzur loh toh, ditahan orang Arab toh, kada boleh masuk, dia orang kafir. Ternyata tetap ditulis di dalam kitab sejarah umratul Hudaybiyah. Umrah ada Nabi, umrah. Ini pelajaran bagi kita. Niatul mukmin tuh khairun min amaleh. Niat orang beriman tuh lebih bagus pada amalnya. Kita hidupnya mudahan beramal. Ketika kita garing lalu kada beramal. Selama garing hukum beramal. Asal waktu sihat mudahan paham. Nih waktu hidupnya beramal, lalu meninggal, insya Allah hukum beramal. Amin. Itu tak. Dinto tuh jadi beramal sihat tuh. Nah pagerang, mudahan dapat pahala ketika garing. Sama itu. 2 si Ruqayyah nih. Jadi Utsman bin Affan itu Badariun nih kita. Sekalipun sidin kada tulak. Cuma Badariun. Ada lagi sahabat Nabi beberapa orang yang betunggangan disuruh Nabi menghadang di situ. Gitu tak. Nya bebuhan orang kafir itu asalnya dihadang Nabi berdagang dari Syam. Nabi macangan menghadang itu. Sekalinya tahadangi nang orang 1000 mulai Mekah. Jakanya kada tahadangi itu 300 melawan 1000. Bah sahabat nih anu juga artinya ngaran manusia kan. Cuma Tuhan maatur 300 nih kada sengaja bertamu lawan 1000. Macangan mahadangi nang Abu Sufyan berdagang mulai Syam. Sekalinya tahadangi Abu Jahal. Apa ada musuh kada lari. Nah itu pang sahabat tuh, Allahu Akbar. Nah itu di dalam kitab. Yang keempat Ummu Kulsum. Ummu Kulsum ini pun jadi bini Utsman bin Affan. Padahal keduanya tuh jar pernah kawin lawan anak Abu Lahab. Ruqayyah kawin lawan Utsbah bin Abu Lahab. Ummu Kulsum kawin lawan Utaibah, ditasgir Utaibah bin Abu Lahab. Ketika tabat yada Abi Lahab wa tab turun, maka berpisahan. Jadi Ruqayyah dengan Ummu Kulsum mau umpati agama siapa? Agama Abah. Kada mau umpati agama laki. Inilah orang bahari. Didikan Nabi Muhammad.
Jadi kuat, keimanan tuh kuat. Biar terpisah laki, asal mempertahankan agama Islam. Ternyata dia serbu untung juga kawin lawan Utsman bin Affan. Utsman bin Affan ini sugih. Bahkan sampai sekarang bu untungnya masih ada lagi hotel Utsman bin Affan. Coba pian buka hati, masih ada anu dikelola orang Arab Saudi karena sidin masih ada berisi peninggalan wakaf pohon kurma. Jadi wakaf pohon kurma itu rupanya bebuah, lalu buahnya jadi hasil ulahkan ke hotel. Jadi sampai sekarang hotel Utsman bin Affan masih ada. Itu ngin tujuh amal jariah itu dintu anu dikelola. Nah, gitu. Mudahan kita meninggal ada bisi amal jariah. Amin ya Allah, nang sadaqatin jariyatin. Nah, gitu. Apa guru amal jariah? Tuh langgar masjid pesantren toh. Gitu ta. Paham ya amal jariah ta? Nah, gitu. Nah, sudah. Kemudian pulang yang kelima lah. Yang kelima Fatimah. Fatimah ini anak Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bebinian paling bungsu. Ulun senang riwayat ini. Jadi Zainab, Ruqayyah, Ummu Kulsum, Fatimah. Bahkan di dalam kitab itu Fatimah itu anak bini-bini yang rupanya mirip lawan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fatimah tuh mirip lawan Nabi Muhammad. Jadi oleh karena itu Fatimah ini termasuk anak yang paling disayangi Nabi kita Muhammad SAW. Mengapa gerang? Satu bebinian, dua bungsu, yang ketiga mengadakan Hasan Husain. Banyak kayak lagi alasan-alasan lain. Jadi Fatimah tuh Masya Allah. Karena kita baca manakib Fatimah, Hasan Husain insya Allah agak lebih banyak insya Allah. Kemudian pulang nomor berapa? Nomor 6. Qasim sudah. Abdullah adalah Abdullah At-Tayyibu At-Tahiru adalah. Anu tulisannya begumpal banget. Halus. Nah, andeki nomor 6 situ Abdullah. Nah, jadi dengarkan ulun, anak Nabi kita Muhammad ada 7. 6 ikung dari Siti Khadijah. Paham? Siti Khadijah itu beranak 6 dari Nabi kita Muhammad. Yalah, Ibrahim itu kena dari Mariatul Kiftiyah. Dengarkan ulun. Anak panuhannya Qasim. Nomor 2 Zainab. Nomor 3 Ruqayyah. Nomor 4 Ummu Kulsum. Nomor 5 Abdullah. Anu berarti Zainab, ulun ulang apa tadi teh? Qasim, Zainab, Ruqayyah, Ummu Kulsum, Fatimah, Abdullah. Anu bebinian nang 4 ini dikapit oleh 2 laki-laki. Jadi lalaki panuhannya, lalaki pebungsunya. Coba pian lihat, rupanya Nabi Muhammad itu imbah beanak Qasim lah bebinian. 4 tuh berturut-turut bebinian aja. Ya Allah, Zainab, Ruqayyah, Ummu Kulsum, Fatimah. Hanyar Abdullah. Oleh karena itu anak Nabi yang mulai Qasim tuh nah sampai Fatimah itu lahir di Mekah sebelum Nabi Muhammad umur 40. Adapun Abdullah lahir di Mekah juga. Cuma imbah Nabi Muhammad jadi nabi, jadi rasul. Oleh karena itu gelar sidin At-Thayyib lawan At-Tahir. Mengapa Thayyib At-Tahir? Karena sidin lahir setelah Nabi Muhammad jadi nabi, jadi rasul. Itulah sejarah. Ngaran sidin Abdullah, cuma gelar sidin At-Tahir, At-Thayyib. Tahir bersih, Thayyib bagus. Karena lahir setelah Nabi Muhammad jadi nabi dan rasul. Nah, ketika lahir Abdullah, lagi kakanakan meninggal Abdullah juga. Nah, disinilah Abu Jahal
bebuhan orang kafir-kafir Makkah mengucapin Nabi Muhammad abtara Muhammadun, putus Nabi Muhammad, kadada keturunan Nabi Muhammad. Oleh karena itu turun Al-Qur'an, inna a'tainakal kautsar fasholli li rabbika wanhar inna syani'aka huwal abtar. Siapa yang abtar? Orang yang kada senang lawan Nabi Muhammad, orang yang membenci Nabi Muhammad, itu yang abtar. Nah, jadi oleh karena itu surah Inna A'tainakal Kautsar itu turun ketika meninggal Abdullah. Nah, kena insya Allah pertemuan akan datang kita membahasnya ada orang Khawarij, orang yang kada senang dengan Ahlul Bait, mereka menafiakan juriyat Nabi Muhammad. Ini menuduh bahwasanya Hasan Husain itu bukan juriyat Nabi Muhammad, itu juriyat Sayyidina Ali. Karena dipadahakannya Fatimah itu anak bini-bini. Orang tuh kada belajar Quran, orang tuh kada belajar hadis, orang tuh kada belajar ilmu logat. Insya Allah kita bahas masalah kena Hasan lawan Husain. Kemudian yang terakhir Ibrahim. Ibrahim itu anak Nabi ketika di Madinah. Di Madinah, bukan di Mekah. Lahir di Madinah, wafat pun di Madinah, lagi kekanakan juga. Cuma anak Mariatul Qibtiyah, hadiah daripada Raja Mukaukis dari Mesir. Sidin keingatan Nabi Ibrahim. Ya kalau diberi Raja Mesir, ngarannya Siti Hajar. Lalu di ngarani Nabi Ibrahim. Mudahan kita dapat berkat Ahlul Bait, keturunan Nabi kita Muhammad. Mudahan segala hajat kita dikabulkan. Mudahan sehat, panjang umur, murah rezeki, rancak berumrah bahaji. Mudahan anak cucu kita saleh saleha. Mudahan mati kita husnul khotimah.